Ribet ya. Lu juga ada-ada aja makan pakai. Masa pakai kesan Nggak usah pakai deh, nggak pisau. usah deh. Halo guys, ketemu lagi dengan saya Bang John. Kalian pasti tahu talent ini siapa? Pasti cantik, yang pasti cantik guys. Karismatik juga baik. Iya, Nah, makanan ini Ongkos pulang. dia. Makanan ini dari dia guys. Nah, kita coba pengen tahu makanan itu seperti burger ini seperti apa. Kita tanya-tanya yuk guys. Siapa ini? Kenalin gua dulu dong. Oh ini tadi udah. Oh iya, tadi udah ya. Oh, iya. Tadi kan udah pertama. Namanya belum. Oh iya, oh gitu. Jadi Pasti Nabila. Mbak, jangan ulang dulu. Mbak Pasti Nabila guys. Mbak Pasti Nabila ini dia orangnya guys, sosoknya kan. Cantik kan guys. Ini dia makanan dari beliau guys, makanannya hamburger ya pasti yang pasti kalian tahu guys makanan ini, cuma rasanya ya namanya kita mah cangon guys, kagak tahu makanan ini rasanya seperti apa, tanya aja langsung ya guys. Saya seminggu sekali lah kadang-kadang makan burger. Nah kalau Nah, saya mah kalau nggak ini pernah sekali. nggak pernah. Nggak pernah. Ini baru pertama kali nih Iya, makan burger. makanya cangon ya. Ini baru pertama kali. Hah? Ya, iya. Ya ini kan kalau dilihat ada apa? Ada roti. Terus dalamnya apa tuh? Kalau dilihat Ya, diangkat daging. dikit nih. Daging. Daging. Nggak apa-apa diablak juga. Diablak. Nggak ablak, nggak ablak. Maaf, maaf. Dia yang makan kapan ini? Lu. Baik, saya ya udah nggak apa-apa sih ablak ya. Ya, kopok nggak apa-apa, kopok. Biar gampang dikit. Sorry guys, grogi nih beneran asli. Daging, sayuran. Sayuran, Terus daging. ada saus-sausnya tuh. Ada tomatnya juga guys. Ya, pasti mah kalian pasti tahu lah. Cuma saya doang yang kagak tahu. Makanya untuk pertama kali coba makan Oke burger guys, ya. sekarang saya coba ya guys, makanannya rasanya seperti apa. Ayo, Mbak makan Mbak. Enggak. Oh, saya- Situ aja. Maaf, maaf. Udah sering. Nawarin ini nawarin. Bismillah. Ribet ya. Lu juga ada-ada aja makan pakai. Masa pakai kesan Nggak usah pakai deh, nggak pisau. usah deh. Apa rasanya? Rasanya ada krimnya. Oh, ada krimnya. Ya daun-daunan kasih tahu lah rasanya kayak apa, daun sayuran ini daging yang pasti mantep guys rasanya. Top. Coba dagingnya, makan dagingnya sendiri. Oh daging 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 Mbak. Coba di Oh, ya dah. buka aja udah langsung cokot aja cokot. Daging empuk. Jangan yang susah biar baik gini Mbak. Iya gini aja. Oh, ini ya. Iya. Malu saya malu jadinya nih. Daunnya. Daunnya doang. Wah, daging gua loh. Ini dagingnya ini lama. Mantap guys, gua. Enak dagingnya. Bukan enak lagi. Dagingnya daging apa tuh kira-kira? Nah ini yang punya pertanyaan guys. Daging apa mbak? Kira-kira? Lah, kenapa jadi lu nanya balik? Nih, nanya saling Nah, bukan, kan tadi nanya. katanya makanan dari mbak. Oh, iya. Gitu. Makanya saya mau nanya nih kira-kira daging apa mbak? Gitu. Itu kalau bentukannya dagingnya daging Sapi kalau kan? Sapi. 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 Iya sapi. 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 Rasa dagingnya sendiri gimana? Lembut. Lembut. Bukan enak empuk. Empuk. Boleh boleh. Bukanya deh. Ini bukan daging sapi. Apa nih? Kira-kira apa? Selain itu. Kambing maksudnya. Daging kambing. Emang ada rasa-rasa kambingnya? Enggak juga, tapi enggak amis. Enggak Nggak ada amis. bau-baunya. Enggak ada bau-baunya juga. Ya, tahu saya mah taunya sapi sama kebo doang, enggak tahu daging apa lagi. Sapi sama kebo beda ya? Oh, beda ya? Beda, kalau sapi mah tinggi, kebo mah buntek. Bukan, itu bukan sapi, bukan hewan. Apa nih? Saya juga nggak tahu bahannya apaan, tapi ini disebutnya daging vegan. Vegan. Vegan tuh berarti orang-orang yang tidak makan daging, makan apa dairy products tuh kayak susu, telur, apa segala macam tuh dia nggak makan. Dibikin nih dari biasanya dari jamur lah, dari tepung-tepungan vegan dan lain-lain tuh dijadiin kayak gini. Tapi Kreatif teksturnya ya. Kayak Kayak daging ya. Kayak daging. Rasanya juga kayak daging kan? Bener, Enak kreatif. ya? Mantap. Kreatif. Jadi makanan lebih ke kreatif ya? Betul. Kreatif di makanan. Yang pasti Iya, bener mah juga. Enak, guys. Saya di sini nilai 10, guys. Sip. 10. Makan ini top dah. Di, hah? Mbak belinya di mana? Pasti warung. Warung apa? Oh, restoran ya, Mbak, maksudnya beli di restoran mana, Mbak? Namanya Mad Grass. Oh, namanya Jadi itu makan. Kayak satu tempat isinya jual makanan-makanan vegan semua. Nanti Bapak coba seminggu jadi vegan. Oh gitu. Boleh. Jadi nggak makan boleh. daging sama sekali. Waduh. Berat di Tempe. ongkos. Berat di ongkos. Ya guys, jadi makanan ini namanya Curry Burgers Burger. Oke guys, untuk kali ini kali ada Mbak Nabila mau ada pesan-pesan untuk fan-fan atau teman-teman semuanya di TikTok. Wih, mantap. Komen aja teman-teman semua di bawah ini kira-kira makanan apa lagi yang harus bapak-bapak ini coba, ya kan? Siapa tahu dari makanan bener-bener langsung ke negaranya. Amin. Amin. Makasih doanya Mbak Nabila. Oke guys, sampai di sini dulu. Sampai jumpa. Dah.